ceinture en tout temps à bord du vol d'aujourd'hui. Conformément à la réglementation fédérale, il est interdit de fumer, de vapoter ou d'utiliser des cigarettes électroniques à bord. Il est également interdit de consommer votre propre alcool, y compris l'alcool acheté à la boutique en taxe ou tout produit du cannabis. À bord du vol d'aujourd'hui, nous proposons un service de rafraîchissement. Vous pourrez acheter de la bière, du vin et des spiritueux, au moins de votre carte de crédit. Un service Internet sans fil est offert à bord de cet appareil. Vous pouvez vous connecter en payant avec votre carte de crédit ou vos points aéroplan. Sélectionnez le réseau AC Wi-Fi, lancez votre navigateur et tapez aircanadawifi.com dans la barre d'adresse. Pour accéder à l'application mobile d'Air Canada ou pour visiter aircanada.com, une connexion Wi-Fi gratuite est disponible pour trouver des informations sur votre voyage et suivre le statut de votre vol. Les instructions sont disponibles sur l'écran du système de divertissement en vol. Veuillez noter que les applications vocales ne sont pas permises à bord. Merci d'avoir choisi Air Canada et nous vous souhaitons un excellent vol. You're encouraged to wear a seatbelt at all times during today's flight. Federal regulations prohibit smoking on board. This includes vaping and the use of e-cigarettes. Consuming alcohol, including items purchased at the duty-free or any cannabis product, is prohibited. On today's flight, we'll be offering a beverage service. Beer, wine, and spirits can be purchased using your credit card. Wi-Fi internet service is available on this aircraft. You may connect to the internet by paying with your credit card or Airplane points. Select the AC Wi-Fi network, launch your browser and type aircanadawifi.com in the address bar. To access the Air Canada mobile app or aircanada.com while on board, complimentary Wi-Fi is available to find travel information and track your flight status. Instructions are available on the in-flight entertainment home screen. Please note that the use of voice application is not permitted in flight. Thank you for choosing Air Canada and we're wishing you a wonderful flight.